Hola chicos, chicas de YouTube, estoy con mi sobrina Saray y mi hermana Brigitte. Ven. Mira, acá estamos con un slime y lo vamos a hervir. Y lo que van a tener que hacer es poner a hervir poquita agua. Y lo vamos a agua. Acá vamos a echar un platico y una cucharita. Lo primero que vamos a hacer es poner agua y eso es hasta la mitad de esta ollita chiquita. Bueno, entonces echamos talco, entonces vamos a echar el pega. ¿Verdad? ¿Por qué no suena? ¿Qué? No suena. ¿Lo gastamos todo? Venga, Sí, mejor. Venga, la venga, venga. parado. Ajá. Chicos, como vieron el estefano. Pues aquí. Ay, me encanta. No sé si era pero bueno. Mechera o fósforo. Pero ahí está la mechera. Karen. ¿No me acuerdo? Ya. Bueno, solo eché el pegamento de carácter. Mechera. Guarda mano. Chicos, estamos buscando la mechera. Chicos, ¿cómo que no vamos a poder enseñarles a será Otra próxima. otro próximo video? Pero le vamos a enseñar a hacer el Acá. slime. Saca. Por lo que solo le vamos a enseñar a hacer el slime. Después, si encuentran la mechera, abajo no ven. Abajo no. Qué seco. El mundo de todo. A nosotros nos gusta ver el mundo de todo. En este caso es la misma escondida de nuestros padres, como dice el Titi. Vas a revolver. Vas a echar talco. Sigue viendo su... Siéntate, Sara. Ahí está el otro. Después vamos a echar eso.
empieza a mezclar. Ahorita la vamos a seguir revolviendo. Disculpen, es que tengo gripa. ¿Encontró? Y llevo un plato. ¿Y tigresa? ¡Ay, déjela que no tiene hambre! Siento, no me pleno video. No es verdad. ¿Qué color le vamos a echar? Ay, es que usted cualquiera, linda. Es que usted le gusta. El color. ¿Cuál color le gusta? Morado. ¿El morado? Vaya, baje eso. ¿Por qué se pelean, Dios mío? Con esa Lulu, Brenda. No, con ese tigre. Chicos, perdonen. Perdonen, chicos. Que la gata esa tigresa con esta que está embarazada con el cebuche. Señora. Ya para abajo, tigresa. Me salen a pelear, ya se odian. Papá, yo te iba a sacar la leche y Busquen cualquier color o cosita para echarle. ¿Brillan esas las flores? ¿O lo dejamos blanco?